Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Eh eh, nos ta back. Boris, saludo. Boris ta ei. Bo ta ei si, Boris? Ami sin ta tei. Awe si mi tei. Un saludo pa Erika Mercer, un saludo pa Feliciano Piloto. Feliciano, m'a yega back, bo tende? Feliciano, nos tei. Feliciano, kalke despey Despues di Noticia y Deporte mi ta tuma contacto cu Feliciano. Shonan tur con ta bay un feliz awe ta djaweps awe ta djaweps ocho di mei caba mira ke amo dianan ta bay lunanan ta bay amo ta bay e dianan ta bay Boris. Shona nos ta ei bek den nos programa di deporte manera semper bo sa acostuma cune di djaluna pa djabierne caminda tin e noticianan di deporte cu bo por confia cu nos ta trece nan pa bosnan. Abi tambe nos tin un cantidad di informacion di deporte pa comparti cu tur nos sientenan. Un saludo pa Ibice Rose, pa Lipio Gulu, amo a sinti bosnan falta, amo a sinti bosnan falta, mi ta goza pero mi ta corda cu bosnan t'ei si. Tambe nos ke manda un saludo tambe pa mi mama tambe ku ta ku fakansi na Boneiru. Saludo pa Yolanda Eisden. Ora ke ta na Kòrsou e ta skucha, awor ke ta na Boneiru tambe e ta skucha su notisia di deportenan pa e sa kiko ta pasando kompletamente den mundu di deporte aki na Boneiru. Nos tin un par di informashon nos a kompilá pa bosnan. Interesante, nos ta bai pasa riba nan. Nos ta kuminsá awe, nos ta kuminsá den e parti di algun notisia di deporte ku a resaltá sigur sigur den e dianan di deporte ku tabata tin na Boneiru, tabata esun di Agadres, agadres ku a skak, manera nos konosé, ka tuma lugá den e simannan di deporte ku tabata tin organisá pa Indebon. Tabata e un hóben, nos ta para ketu na dje, sigur sigur ka sobresalí den e deporte di agadres. Nos ta papia di Jeronimo Lont ku a Sorprendé tur hende den hacadres den e categoria di U 13. Den e dianan promé cu dianan di fiesta, e organisacion di BJSC a tene su torneo di U 13 y Open. Den e torneo habrí semper bai ta Christian Smith ta dominá, pero e bia aki ta un chikitin a ke a kita mei punto for di dje den último buelta. Esaki ta Jeronimo Lon. Tabata Daniel Fernandez Ojeda ku ta gana e di dos wega kontra e kontra Christian i ta forsa un empate. E trono a sagudí pero e korona no a kai. E hóbennan ta bisa awendia di mes no. Pero tin mas kos a sosodé den e torneo abrí aki tambe ku aminda Adrian Fernandez Ojeda ta empatá ku Serapio Pop. Serapio Pop tin ta un pa bo mira no den deportenan di mentenan ke no no tin edat kaminda bo ta bisa bo a bira veterano directamente bo ta bo por keda te na edatnan grandi sigui partisipá ke men bo ta haña bo un Serapio Pop meneer di skol hendenan ke ta grandi semper den tantu dam komo hagedres aki na Boneiru. Manera nos a bisa bo, Adrian Fernandez Ojeda ta empatá ku Serapio Pop despues di dos wega. Matias Mendoza tambe ta empatá den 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 e weganan pa un pa e un wega di revancha kontra di Pop. Pop tòg ta keda duna bataya te ainda shownan. Matias a hunga un bon torneo pero no a kai den e premionan. Clay Burgers ta pèrdè di Christian pero ta gana su obra su sobrá weganan i terminá den di dos lugá den Open. E sorpresa di e atardi tabata Jeronimo Lont kende ta gana di Winson Sen, yu di Shu Wen Sen i ta sali na di tres lugá den Open. Ku e resultado aki den e sistema suiso di sinku buelta ta Jeronimo Lont kende ta sali ariba di Daniel Fernandez Ojeda i ta sali ganadó den e torneo di U 13. Un danki ta bai na Indebon, Entidat Públiko di Boneiru, Indra Marte di Acceso, Katushka Ojeda, Charles Lont y mayornan pa nan aporte y ayudo. Resultadonan tabata Christian Smith kuater punto i mei, ganadó Open, Clay Burgers kuater punto, Geronimo Lon tres punto i mei, na bo ta tin Open den Open i ganador di U 13 tambe Daniel Fernandez Ojeda tres punto i number dos den U 13, Serapio Pop tres punto, Clayvin Espinal tres punto, Adrian Fernandez na di shete lugá, Ojeda ku dos punto, Adrian Fernandez Ojeda dos punto i mei, Matias Mendoza na di ocho ku dos punto i mei, Wilson Cent ku dos punto i mei i na di dies lugá tabata tin Lisa Platas dos punto Plantas. Dos punto i mei. E otro hobennan tabatin menos punto. Tabata un bon torneo ku hopi sorpresa. Esaki tabata e torneo den simannan di deporte organisá pa Indebon. Bon trabou di Indebon, sigur sigur. Tambe, un esei so a tuma lugá tambe den e simannan di deporte ku tabata tin. Tabata tin den e parti di tiramentu tambe tabata tin Torneonan ku a keda organisá promé ku e dianan di fiesta ku tabata tin luna di aprel tabata Stephen Salas ganador apsoluto Siman Internashonal di Deporte. Esaki ta den tiru no. E di tres Siman Internashonal di Deporte patronisá dor di Indebon i tambe Fundashon Weganan di Number a ranka sali djadumingu 13 di aprel. I a di aprel kaminda Tirabon ku a kumpli 51 aña di eksistensia di dia 30 di mart tambe ta parti di e diferente deportenan ku tin. Pa ta eksakto un total di 15 deporte tin den e próksimo dianan, esei ta den e luna di aprel ku a pasa i dia 26 di aprel tabata Tirabon a organisá un eksitoso kompetensia di tiru. En total tabatin dos parkour, unu tira parti mainta i otro parti atardi, despues di e pousa. Na final di e kompetensia saka e dos skornan i a wak ken ta sali ganadó. Di akuerdo ku Tirabon ta e intenshon pa despues organisá mas kompetensia internashonal na Boneiru i tambe kompetí pafó di Boneiru kual ya a tuma lugá kaba. Stefan Salas a resultá e ganador absoluto. Na segundo lugá tabata Utiriel Nicolaas i tres lugá Peter Sibel. E, Peter Sibel tambe ta tira. Ah, Peter Sibel, mi kere ku ta karate so Peter ta bon den dje, ta tira tambe. Partisipantenan tabata Eric Soliano, Peter Silberi, Jadir da Silva Piloto. E, e! Da Silva Piloto, yu di Feliciano ki tambe ta basha bala aki, pero den un forma positivo. Stephen Salas, Flavio Maestroni, Andrew Tweeboom, John Peters, Martin van der Valk, Martin van der Valk tambe ta tira, Utiriel Nicolas y tambe Swenxy Santaris. Na final di e competencia, hermandad di deportistanan presente cada uno a hiba palabra felicitando Stephen cu su logro. Manera ta kustumber, despues di e kompetensia a sigui pa e parti kaminda ku deportistanan tiradó a sosialisá un ku otro. Tremendo tambe tabata esei. Mas notisia di deporte ku nos por interkambiá ku nos oyente televidentesnan ta ku inskripshon pa di ocho My Guardian Group Walk and Run. Esei ta kla pa tuma lugá dia promé di yüni. E di ocho edishon di Walk and Run ta tuma lugá djadumingu un di yüni. E evento ta kuminsá na Bachelor Beach i ta terminá na Frans Paradise na Sorobon. E inisio ta pa mitar di shete di mainta. The Guardian Walk and Run ta e evento di kana i kore mas popular na Boneiru. Aña pasá tabata tin no ménos ku 450 partisipante. Gerald Moreta a kore den e tempu mas rápido. E koredor di Aruba a kompletá e kareda den 32 minüt i 48 sekònde. E aña aki tin tres diferente distansia pa kua partisipantenan por inskribí. E ocho kilometer walk and run a tin e parti di e kuater kilometer kids and youth run i e dos kilometer kids run. Inskripshon i partisipashon Inskripshon a habri djaweps un di mei i ta sera djabièrnè 30 di mei. òf mas tempran si alkansá e kantidat máksimo di 500 partisipante. Djadumingu 1 di yüni, un bus lo sali for di Frans Paradise pa Bachelor Beach pa mitar di nuebe di mainta, despues hiba e partisipantenan ku ta deseá bèk pa e salida for di e punto di bista. Pa e kareda di ocho kilometer lo entregá premio na e tòp tresnan di tantu hende hòmber komo hende muhé, entre otro un pasashi ida i buèlta pa Kòrsou i un estadia di dos anochi den hotèl. Tambe tin premio pa kategoria di edat pa e kuater i dos kilometer. Tin premio pa e tresnan top den e respektivo gruponan di edat. Esaki ta e tremendo walk and run ku ta bai tuma lugá dia promé di yüni. Ke men si bo ta interesá pa partisipá den e walk walk and run aki, tuma kontakto ku hendenan di Guardian Group pa asina bo inskribí pa bo por tambe por kompetí. Ora bo por gana estadia na Kòrsou, pasashi ida i buelta den e kompetensianan aki. Esei ta e parti di walk and run ku ta kla pa Un saludo pa Feliciano. Feliciano di Humo Blanco a sali na Roma ya, na Vaticano, ku Habemus Papa. Habemus Papa! Esei ta pa iglesia di Katoliko. Habemus Papa! Huma blanku a sali. Awor, e Papa ta blanku o e Papa ta koló skur? A Feliciano. Awor aki Feliciano ta manda kontestá nos aki. E ta koló kla o e ta koló skur? Nos a mira hopi dje e informashonnan tabata bisa ku e próksimo Papa por ta koló skur. Papa di koló pa promé bia den historia, segun nan ta bisa. Siguiendo den e parti di deporte, nos pasa un ratu sin aki tambe riba deporte den beisbòl di Grandes Liga di nos hermana isla na nos muchanan ku ta militá den beisbòl di Grandes Liga. Nos tin Kaden Rafaela ku dos hit ayera pa Red Sox. Bo ta tin Sander Bogaerts ku un hit i un kareda empuhá pa Padres ayera. Alwis ku su di diesinku kareda empuhá di temporada i riba lista di e prospektonan di beisbòl di Amerika ta paresé e mucha hòmber ku ta tira ku tur dos brasa, tantu ku su man links ku su man rèks. Mucha hòmber ki ta baha kasi nobenta i piku mia pa ora. Nos ta papiando di Lou Sentje, ta na di 92 lugá riba e lista di prospektonan di beisbòl Amerika. Esei ta loke ku nos por konfirmá pa bosnan. Djis ki ratu nos wak si sobra tempu tambe nos ta duna bo e resultadonan dje weganan di beisbòl ku a tuma lugá ayera i pa asina bosnan ta bon informá. Pasando tambe pa deporte interinsular aya na Kòrsou, por fin, por fin, aya Kòrsou tambe huma blanku a sali shownan den futbòl. Huma blanku a bai laira pasobra nan ta bai hunga Kopa Kòrsou aya na Kòrsou despues di basta ratu ku futbòl ta pará aya na Kòrsou. Nan ta bai ranka sali mañan den un torneo ku nan a yama Kopa di Kòrsou kaminda tur ekipo ta partisipá. Diesseis ekipo lo avansá pa e siguiente rònda den un total di ta tur e ekiponan kasi tur segun mi ta e úniko ekipo ku no ta partisipá den Kopa di Kòrsou ta Centro Barber pa motibu di nan no tin sufisiente hungador pa nan hunga den e torneo aki. Esei ta, nan ta ranka sali den stadion Jean Francisca mañan ku dos wega, anto den stadion Dòktor Antonio Maduro tambe lo tin dos wega mañan. Pa bo mira ki importante ta ora ku bo tin mas stadion na kos na Kòrsou, por ehempel nan tin Jean Francisca, nan tin Ergilio Hato, nan tin stadion di Sup, anto awor aki tambe tin unu ku Nan a inougurá aya na Kòrsou na bario di Soto tambe nan ta konsider'é komo un stadion. Anto awor aki mir'é nan ta hunga Kopa di Kòrsou pa asina pa wak ku nan por jump start ranka sali bèk ku futbòl despues di kasi dos aña ku futbòl ta pará sin nada aya na Kòrsou. E men no saña e e. Nos a mira tambe e kon e torneo lo wòrdu hungá aya na Kòrsou. Ta nan a parti e timnan den un kantidat di seis pool, kasi manera mundialnan aki no. I bo tin den pool A, SUBT, Hubentut Fortuna, FC Inter, no esaki no ta Inter Milan sino esaki ta FC Inter di Kòrsou, Haitiano, Union Club. Tambe, ke mi hasta tin club di haitiano tambe na Kòrsou ayá. Nan ta den pool A, bo tin pool B tin Inter Willemstad, Victory Boys, SV Vesta i Seis Ars United. Esei ta den pool B. Pool C ta tin Scherpenheuvel, nan tin Sitok i tambe Terra Kòrá. Union Deportivo Terra Kòrá i Wishi Marchena den pool C. Den pool D nan tin Jong Holland, Undeba, Indekor i Hubentud Fort, no esaki ta Mahuma, Mahuma. Anto den pool E tin Jong Colombia, New Song, Atomic i De Koning. Anto den pool F tin Centro Domiguito, Atletico Saliña, Santa Rosa tambe. Tambe ta den West Wolf, esei ato ku Stelion. Esaki si tin unu, dos, tres, kuater, sinku ekipo den e pool ei, por den pool F. Stelion FC, nos ta mira ku Centro Barber no ta forma parti den e gruponan pa motibu ku nan no tin hungador. Nan no tin sufisiente hungador ku nan por konta kuné pa ku e torneo aki. Men un total di, si nos pone shete bia kuater plus unu, ta un total di shete bia kuater ta 28 ekipo no. Asina mes no, si? Ku plus un, 29 ekipo. Sí, total di kantidat di hungador shete bia kuater no ka Jens mi ta bisando bo ta sí ta un kantidat asi 29 ekipo ta partisipá kual dieseis di nan ta klasifiká pa e siguiente ròndu. 25 ekipo. No ta 25, sí, nos a konta nan aki. 25 ekipo ta partisipá den e Kopa Kòrsou ku ta ranka sali mañan. Tambe na Kòrsou nan ta informá ku tin un futbolista di nòmber tambe ta bai militá den kampionato di FFK ora ku ta asina leu. Interesante pa tur hende sa ta kuater futbolista di nomber ta parese ta parse un futbolista internashonal di nomber ta bai hunga den kampionato di FFB di FFK aya na Kòrsou ora ku e kampionato kuminsá ku negosiashonnan ta tumando lugá ku e hungador aki di nomber. Tambe bo por bisa nos a keda na Kòrsou un ratu pasobra futbòl por fin ta bai kuminsá drei na Kòrsou. Hopi hende tambe ta sigui futbòl di Kòrsou aki na Boneiru. Manera nos sa hopi di e yu Kòrsounan ku ta hunga bala na Kòrsou hopi a bin Boneiru tambe bin militá na Boneiru. Nos ta bai wak kon ta bai para mirando ku futbòl ta kuminsá na Kòrsou ki ta bai pasa ku e hungadornan ku a imigrá bin Boneiru. Hungando bala aki na Boneiru, ki ta bai pasa ku nan? Bo tin tambe FIFA ta kla pa yuda Kòrsou. Esei tambe ta den ta para aya na Kòrsou pa FIFA yuda Kòrsou pa asina nan por futbòl por kuminsá drei bèk manera ántes. Tabata e kaso. Tambe nos tin otro informashon, nos keda un tiki internashonal, nos wak e oloshi pa nos hendenan ta pendiente pa sa kiko a pasa den Stadion Antonio Trinidad ayera. Dice ki rato nos ta trese esei tambe. Bai pasando un rato pa basketball tambe, Curry di ekipo di Warriors ta bai ta for di akshon pa un siman. Despues di a lesioná, e komunikado aki ta bisa ku e strea di Golden State Warriors, Stephen Curry, a keda deskartá pa por lo ménos un siman pa un lesion na su hamstring, asina e ekipo di NBA a bisa ayera. Den un gòlpi di e speransa di playoff di e klup, E djesun biaha hungadó di wega di tur strea a sufri e leshon durante e viktoria di Golden State di 99 pa 88 riba e Minnesota Timberwolf. Esei abo sa ku Curry ta bai keda afó un siman pa loke ta basketball aya na Merka. Nos sigui wak kiko mas nos tin kompilá pa nos oyentenan i televidentesnan. Ta ku e e nos bai dal un buelta ban di Europa nei, Champions League. Un bia mas Paris Saint-Germain ta bek den e finalnan di Champions League. Pa bai wak ku nan por logra nan promé título den historia di Champions League pa Paris Saint-Germain. Despues ku Paris Saint-Germain a buska e hungadornan di mas karu na mundu, nos kuminsá for di tempu di Ronald, bon, bueno, menos mal Ronaldinho a sali chikitu bai Paris Saint-Germain ora ku tabata tin JJ Okocha nan ki tur den Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain no a logra. Un di e ekiponan mas hoben di Europa ku ta Paris Saint-Germain, ku semper tabatin e magnatenan di hopi sèn, tabata buska hungadornan di nomber pa asina wak ku nan por a yega na un titulo di Champions League. Nan a logra yega na final di Champions League ku Neymar, pero nan no a logra Pasobra den e final ei si mi no ta erá ta Bayern Munich a gana Paris Saint-Germain, si mi ta erá ta skor di uno sero, titulá kampion riba ekipo di Paris Saint-Germain e dia ku nan hunga final. Den pasado Paris Saint-Germain ta tin hungadornan manera Ibrahimovic, nan tabata tin e uruguayo E hungador uruguayo ku ta hinka gol Cavani. Nan tabata tin Cavani, nan no a logra. Nan ta tin Ibrahimovic manera nos a bisa bo, nan no a logra. Nan a buska Messi, nan ta tin Ramos, nan ta tin Mbappe. Mbappe te ku aña pasá tabata den Paris Saint-Germain, nan no a yega leu den Champions League. El a kambia di ekipo, el a bini serka ekipo di Boris. Boris di kuné, bin nos ta hasi bo kampion. Pasobra nan ta tin mester Mbappe pa nan bira kampion di Champions League. Nan a trese Mbappe pa Mbappe bai bira kampion di Champions League, pero nan no por hasi Mbappe kampion, anto ni Mbappe tampoko no por a hasi Real Madrid kampion e aña aki. Nos no sa ku den futuro. Ki ta pasa ku Mbappe? Ta keda un par di aña mas? Ah, si, e ta bai keda un par di aña mas den Real Madrid. Por ta otro aña sin Uri Real e por bisa e ta hasi Real Madrid kampion si nan logra atrobe. Uri nan por bisa Mbappe bin hasi Real Madrid kampion atrobe. Ta asina Boris? Asina mes. Manera su bisa bo Paris Saint Germain para ketu. Markando historia nan ta den final un bia mas pa ekipo di Francia. Nan ta bay un e gran final contra e ekipo di Inter Milan. Inter Milan aña pasa a titula campeon den un di e torneonan di Europa ey ta cual nan den ta den cual digo nan un a final cu Feyenoord segun mi aña pasa Inter Milan den UEFA Cup. Wak, bo por cheke pa mi, wak pa mi, wak pa mi, Boris. Nan a titulá kampion aña pasá, ta koe mesun konfiden, un de un de ku nan ku nan ta hunga na Europa i nei, Inter Milan a bira kampion, ku a duna nan tambe derecho pa ta den Champions League tambe ora bo bira kampion den un di e torneonan mas abou ei. I tambe ke nan nan a e oportunidat dos bia pa ta den Champions League pasobra nan tabata kampion na Italia tambe i esei a pone ku nan ta ta den i tambe komo kampion di e e loke ku nan a hunga ei nan a bai final kontra Feyenoord anto a duna nan e derecho tambe ku nan ta den Champions League anto nan a bin bek despues di un aña pasobra un par di aña pasa tambe nan a hunga final kontra un dje timnan di Inglatera, final di Champions League. Nan ta bek tambe den e final di Champions League. E bia aki kontra Paris Saint-Germain. Dos team kompletamente diferente. Awor aki ta bai hunga e final di Champions League na Alemania, den e stadion di Bayern Munich. Esei ta fin di luna aki, no? Si, dia 31 e final ei ta. Niun hende por a premirá esei, pasobra tur hende nan kabes tabata ta den Barcelona, Real Madrid, ta paso ta e dos ekiponan di futbòl ku nos ta bisa ku ta mion merkadiá na mundu awor aki. Nos yamada ku ta drenta aki, nos ban skucha nos yamada, kiko nan ta bai trese pa nos. Nos yamada, si? Nos ban wak kiko nos tin un yamada. Yamada, felis atardi, bon bini den nos programa di deporte. Di mi parti tambe, Randy. Oh, Nos ta mi sinti. curason a abri manera un flor, oh, mi ta contento. Correcto. Pasobra bo sa nos ta sinti hopi falta di bo. Si? Si, correcto. Hopi, hopi falta ba haci Ma den sinti bo e falta programa tambe, aki. Ibi. Con serio, mi ta gaña bo. Mi ta spera cu piloto ta cuida bo bon. Si, nan I. cuida mi bon, pasobra no maya chance di bai cu vakantie casi un luna, no. Ta korekto, sigur sigur. Mi ta hopi kontento di bo binida i mi ta duna bo hopi forsa. Bo sa hopi forsa. En bo sa un kos ku ta preokupa mi masha tantu si, Ba kaba bisa ku tin mas o menos tres pa kuater stadion ku ponga futbòl na Kòrsou pa kuminsá un pa kuminsá un deporte kompleto na Kòrsou. Pasobra Kòrsou su deporte tabata pará kompletamente. Futbòl, futbòl ta pará na Kòrsou. Si, futbòl anto. Anto ba trese tambe ku tin hopi hungadó aki na Boneiru. Sí. Bo sa hopi hungador ka bini demostrá den nan promé wega. Na e e hungadornan ka demostrá ku nan ta bon goleador tambe. Bo a komprendé? Pasobra den un solo wega nan hinka mas di kuater gol. Korekto. Bo a komprendé? Anto bo sa kiko si ta duel mi hopi? Pa motibu tende Renny. Kòrda bon, mi ami sa ku Atlétiko Tera Kòrá el a haña hopi sla duru. Shete hungadónan ku e bai kuné. Anto kada biaha e DT tabata tin hopi problema pa e forma un tim kompleto ku e por a demostrá su kalidat. Bo a komprendé mi? Anto un kos si ku ta duel mi. Ku tin timnan ku tabata kampion. Mi kier sa hasta kampion di Kòrsou ku a sali kampion kontra Kòrsou. Mi ke men mi ta puntra mi mes ta pakiko pasobra tin momento ku bo ta den laira i bo ta kai. Bo tin ku sigui lucha. Bo mester rabia bandoná e tim tampoko. Bo mester keda para firme, hasi manera ami i Mister Rose. Bo a komprendé mi, Irene? Sí, ki Mi nos ta por mira spera un di pakiko. ATC? Ki nos por spera di ATC mañan? Mañan ta ATC kontra Tio Pepe, Vitesse. Sí, sí, korekto. Ami ta bisa klaramente, pasobra mi a, mi a, kon serio. Mi duna un bisa e timnan ku Tio Pepe ta bay hunga kuné awor aki nan mester tene masha bon kuenta. Asta mi a bisa ku bo siman pasá ayi ku Tio Pepe no ta por pèrdè. Pero Mi a Ibi, bis'el. Ibi, ta Vitesse tin e hungadó ku a bin fe Kòrsou yega i hinka hopi gol. Exactamente! Ata bo sa, ata p'esei mi ta bisa bo, awor mi tin miedo si pega en bai ora bai Kòrsou. Pasobra mi tin un pensamentu, mi ke kòmbersá kuné tambe. Ah, men ko ku Papa Eugenia. Exactamente, ambo. Awor tende, pakiko, pakiko mester tin rabiamentu? No, mi no kere la tin rabia mujer. Bo komprendé? Hasta mi ta kòrda ku ta tin un momento ku nan a bisa ku mi a sende bela kabes abou. Ah. Bo komprendé kosnan no ta bono. Ya. I mi nos ta nos ta bai keda pendiente p'e wega di mañan. Oh, korekto, korekto. Bo? Keda pendiente, bo komprendé? Si. Ok, tur kos bon. Tur kos bon, Ibi. Bon, Éxito bon. pa ATC mañan. Esei ta Ibiza Rose, gran fanátiko, propietario un tempu di ATC, e grandinan di ATC, nan ta yam'el e Koen Moulijn. Esei ta Ibice Rawson. Biniendo bek manera nos a bisa bo den Champions League, e gran final ta bai entre Inter Milan y Paris Saint Germain ka gana ayera tambe ku skor di dos pa uno di Arsenal. Wel, den final tin un italiano y un frances. E importante di bida ta hopi hende ta kere ku mi ta Real Madrid, bo sa. Pero en berdad ami na Europa tin un dje teamnan ku semper m'a simpatisa aya na Europa ta AC Milan. Pero AC Milan masha diempo no ta un dje gran ekiponan di Europa. Nan ta kompetí si ratu ratu, pero nan ta un gran. Fe tempu di Marco van Basten, Ruud Gullit y tambe Frank Rijkaard, Franco Baresi, Donadoni nan aki. Ora mi ta mucha yong mi tabata gusta wak AC Milan hunga Cafu na e tur den e temporadanan di gloria di AC Milan e tempo nei. Nos ta nos ta AC Milan ma keda cu nan. Anto simpatisando tur ekipo na Europa. Awor mi ta bai, no mi ta bai hasi un tiki, ta kon nos ta bisa? Para un rato nos tin yamada, yamada, felis atardi bo ta den aire. Bon tardi Renny. Bon tardi. Renny mi ta papiando di AC Milan, mi ta mi wak bo ta tin foral e defensa no Franco Baresi, Costa Curta, Maldini, mi ta kere si ta tin e cos awor mi no sa si Jamal por a haci tanto fanfara asina. Mi ta kere ta e ta un bon hungadó si ke mi lo hasi un tiki si pero ami ku Inter tambe tin bon defensa si pero mi kier sa ku e experiencia di e Jamal ta un guy super bon pero mi no sa ku nan ta tin mihó taktika ku Inter. Korekto. E defensa di AC Milan mi kier sa nan lo hasi nan lo laga e daño ta menos. Mi sa ki bo ta pensa. Bon Ami ku ya. Inter tambe ta bon si Inter tambe ta bon den defensa pero mi no sa ku Dje bon e mane e AC Milan ta ta e tempo nan. Si, ekiponan serka mi, mi ta mira. Ami tin Inter pa kampion basta facil, mi no sta sigur. Ja. Paso eigenlijk Paris Saint-Germain ta hunga bunita, pero ami ta wak bunita pero kon e defensa ta da mi no ta wak atake so, mi ta wak atake, e team ku tin bon atake i tin bon defensa, pero esun ku tin bon atake hopi bia su defensa ta laku anto. Inter, mi segun ami Barcelona a enfrenta e prome team dificil den e cos aki, pasobra Benfica ya bo team Dortmund cu ainda ta ta lali lali ya, pero ta enkele e prome di anto mi a pronostica 51% pa. Pa Inter anto 49% pa Barcelona. Yeah. Ke men, ya, sowieso Inter lo mester bai sufri si, ke men si bo mira Yeah. kualke team como Barcelona lo bai sufri, pero nan mira ku hoy comparacion por ehempel ku un Getafe, nan ta dek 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 pero nan por wanta Barcelona, pero akinan bo tin alternativa, bo tin Lautaro, bo tin Thuram, ke men ku por hasi daño bek, ke men nan ta wanta wanta pero nan por hasi daño. Anto Barcelona Yeah. ta admiti hopi gol, ke men di Okay. e un bia na bo bo ta gana si, otro bia bo ta bisa ok, m'a gana kuater tres, ok, pero un bia na importa bo no ta bai hinka tantu gol asina, bo ta bai risibi si. Bon. Mi ta tende. E ta completo. Bon, e mehor persona, e oyente a trece su punto di bista dilanti. Wak, ta conoci cu na Europa paisnan manera Italia, Alemania, sigur ta dos di e paisnan caminda nan futbol ta concentra hopi mas tanto riba e parti defensivo. Italia lo tin e cos hopi fuerte mes den nan ekiponan. P'esei mi a menciona nomber di un AC Milan, Orate, Franco Baresi, Donadoni, Maldini, ay no para Costa Curta, mane mucho homber ta trece, oyente trece dilanti. Inter Milan. Mi ta corda den pasado di Inter Milan tempo cu Mo ta ta con yama e entrenador aki? Mourinho ta train Inter Milan, ta director tecnico di Inter Milan. Nan tabata tin Eto'o. Si mi no ta erra nan tabata tin un otro hungador mas tambe cu a bin for di ekipo di Barcelona mes despues. Nan a hunga den Barcelona, Samuel Eto'o. Anto No, a final di Champions League e di ei. Samuel Eto'o, si bo no a yega mira e hunga defensa, Mourinho pone Samuel Eto'o hunga defensa e di ei. Wega sali, Samuel Eto'o a hinka e prome gol, karchi kòrá den minuutnan kuminsamentu di wega, Inter Milan ta pèrdè un hungador. Nan ta sak e tuba e un de defensa nan a defende 90 minuut largo e un gol y bira campeon riba Barcelona. Mi tin razon of mi tin razon? Nos tin yamada den yamada bo ta den aire. Eh bo tin tur razon cu por tin. Tenden Kireni, mi ta puntra no si Atletico Tera Cora su directivanan por a pone un mariton pa a haña Mi ke men ku por a haña oportunidat pa guia e ekipo. Mi ta puntra dikon Boneiru su fanatikonan por pone un maraton pa nos kuminsá e stadion di di playa. Nos ta Mi papia kere di dje. tene un konte, mi ta kere tene un Nos kontesto ta di papia di dje. dje. Nos ta bai papia di dje, Ivy. Bo. Bon, esei, nos a pasa switch over di futbòl europeo, nos a bin Boneiru un ratu pa e parti final tambe. E e interesante, un tremendo partido di futbòl ayera den Stadion Antonio Trinidad, e úniko stadion internashonal ta keda den e bario kaminda mi lombrishi ta derá. Bo ta sa esei, Boris? Ku mi lombrishi ta derá den bario di Rincon? Ayera tabata Vespo kontra Independiente. Shownan, un Vespo ka bin kontra un Uruguay ku tin e mucha yònnan a sa di gana di Uruguay. Si mi ntera ta skor e sali dos pa uno. Djasabra no. Vespo a gana Uruguay. En todo kaso nan a dal raya Marta pone keda hik so den stadion djasabra. Ora ku nan a kere ku ayera. Vespo lo a bini pa ku e tres punto pa asina sigurá nan mes den buelta di seis, nan haña nan ku un trabuko. Vespo a bin hunga un sistema di wega kaminda nan hunga kuater bolante, kuater defensa, sinku bolante ku un delantero. Independiente a bin ku kuater kuater dos riba nan. Vespo ta haña dos pinalti. Ku práktikamente ku e dos pinalti nei nan por a disidí e wega, pero nan a tira tur dos pinalti afó. Pa ami ku Boris e promé pinalti di Vespo tabata ta un tiki dudoso. Nos a mira loke e rèfri no a mira, e rèfri a mira loke nos no a mira, pero desishon di e rèfri ta konta. Mi tin ku bisa akinan si e hóben Melan ku a fluit e wega ayera a dirigí tremendo wega. Ta hendenan ta, el a dirigi un tremendo wega, tin bon control riba e wega. Vespo haña dos penalti, nan no a probecha di dje. Bira bay bin bek. Independiente ta haña un penalti, nan ta manda Johan Palacio cu tin no ke retira for di futbol ainda, pasobra el a bisa si e perde ta retira, e mes ta zorg pa e no perde. A score e penalti pa manda Independiente riba uno sero y siguiendo asina. Vespo ta bin logra empatá tòg ku un tremendo tiru liber kobrá pa Rashid Trinidad i pero despues ta bin un tiru liber atrobe pa Independiente. Anto nan a manda e mucha hòmber ku nan ta yama Isaac Zambrano. Isaac a yega posishoná su mes tras di e bala, sigur un tiru liber ku espetakular di Isaac Zambrano ta manda Independiente ariba dos pa un, cual ta e final e score a bin caba tambe den wega, caminda Independiente bay cu nan tres puntonan cas, contento di nan cu e speransa di por yega caya seis, loga Vespo si ta keda cortico, ainda Vespo tin cu bay, segun mi Vespo a keda cu un wega mas pa hunga no, nos ta bay wak esey bin cune mañan, Vespo a keda cu un wega mas pa hunga si no ta era, anto cu pa nan por. Sigurá nan klasifikashon pa buelta di seis. Esei ta e resultado di ayera shownan. Mañan tin futbòl atrobe, mañan ta Vitesse kontra ATC ta hunga mañan i mañan nos lo ta ei bèk pa bin trese mas informashon di deporte. Asuntu di stadion di Playa i mi keda pendiente. Nos ta bin bèk riba esei. Te mañan ku Dios ke. Rocargo Service Bonaire situá riba Kaya Industria number diesdos. Nan number di telefòn ta shete unu shete, seis sinku sero dos. Ta yuda bo trese bo karganan for di paisnan Pafó dirèkt te na Boneiru. Bo no tin nodi warda ku e karga Tin ku pasa na otro pais promé ku e yega Boneiru. Ke men ya bo sa, tuma kontakto ku hendenan di Rocargo Service Bonaire. Bo a duna bo e number kaba, 7176502 si bo tin ku manda karga afó òf trese karga Boneiru. Para ketu, pidi nan pa Robichi. Robichi ta yuda bo un be, Robichi Cruz. Kapitan ei tin mai ku buska avion mes, hinka bo karga den avion mes i bele kaminda bo tin ku bai. Esei ta Rocargo Service. Tambe nos tin Obersi Group Boneiru situá riba Kaya Grandi. Nan number di telefòn ta 717 87 41. Esakinan ta ofresé bo e mihó kopianan na Boneiru. Tur tipo di kopia bo ta haña na Obersi. Bunito bunito nan ta saka nan. Bo ta bai traha bo kas, bo tin bo mapa. E e kontratista mester di mapa bai Obersi. Na Obersi para ke nan ta sa ke koyor bo mira e mapa bo ta kere ta edifisio ta kla kaba. Boris mes por bisa bo. So el a bai su mapa di e mashon manshon ke ta bai traha. Bèrdat ku ei Boris? Boris ta bai traha su manshon anto el a bai na Obersi bai saka kopia di su mapanan di tereno, mapanan di kas di su manshon tambe. Tambe nan ta saka potret, tambe vergroot mapa di kasnan, manera mi a bisa bo, plestifiseer, ob, tur e kosnan ki Obersi Electronic ta hasi. Ke men bai na Obersi si bo ta bai traha bo kas òf bo ke hasi karchinan, traha karchinan di eventonan, Obersi ta traha nan tur pa bo. Anto, bo kier bai ku fakansi? Shona, bai ku fakansi masha trankil mes. Ami a bai un luna ku fakansi. Ora mi a bai un luna ku fakansi, mira aki, ta djis un yamada mi a hasi si na serka Benito na. Mi di, Benito, mi ta bai ku fakansi, regel pa mi wak na wak mi kas pa mi. Ora ki mi a bai bin bek, tur kos netjes, bon kontrolá, pasobra nan a wak mi kas pa mi. Asina, fásil. Esei ta Special Security Service. Nan ta kuida bo kas pa bo no Tremendamente bon ruman. Nan tin trahadónan eksperensiá riba e partinan di ku nan ta duna servisio di vigilansia. Bo por yama nan na 717 8125. Bo por haña yama Marisol òf bo por yama Benito i sera un kontrakt ku nan pa nan kuida bo kas pa bo. Nan ta vigilá bo kas pa rekedo hòm. Dushi mes bo ta drumi na bo kas ora ku nan tin vigilansia di Special Security Services Boneiru. Onderlinge hulp. Nos yu no ke bai, pero ya nos no por keda tampoko. Si bo no a komportá bo bon, si bo no ta si bo no ta perfekto, bo tin ku bai un dia. Anto Pa bo bai, anto pa bo bai sosegá na pas, regla bo asuntunan di intiero trempan. No bai laga bo yunan ku problema, no bai laga yu famianan ta yora den tristesa ku debe pasobra bo seguro no ta bon reglá. P'esei, bai onderlinge hulp, bishitá nos amiga Navimar Stasia t'ei pa yuda bo aya na onderlinge hulp mesora ku un bon pakete di seguro di intiero. Yama Navimar na number di telefòn hendenan di Onderlinge Hulp, 717 52 91. Bai sera bo seguro di intiero, no laga niun hende keda ku tristesa, ku awa na wowo, ku doló i debe riba nan riba bo konsenshe. Nos tin Punta Blanco Chicken Farm, ainda tres galiña ta kosta dies dòler shonan. Ban sostené nos empresarionan lokal ku ora bon Trump ta bai brua yenko, webo bira karu, webo ta kiko, webo ta yenko. Anto na Boneiru ki nos tin fábrika di webo. Anto esei ta serka wing di Punta Blanco Chicken Farm. Mas chopi galiña mena tin tambe, tres galiña pa dies dòler. E kampaña ta kaba nunka. Tres galiña pa dies dòler. Na Punta Blanco Chicken Farm nos tin Omira of mi Omira si ke Omira tin we nos bon wak Omira Omar kon ta Lupita bo san ta ei ah ata aki Omira tin pa bosnan awe spaghetti ku meatballs nos ta mira nan tin riba nan menu djawe tambe banana stobá ribs stobá. Chicken cut small y tambe sopi cabrito y tambe sopi di yuwana. Sa sopi nan ta bisa ta sopi nan ki ta sopi di hamo. Dale sopi ki bo ta keda tremendo. Tur ta wòrdu sirbi ku sea aros, batata fresco ala, batata fresco ala sea su so òf tambe ku spinashi, berdura herebé òf salada bèrdè. Bai kome na Omira shownan. Bo wak mi, m'a bai ku vakansi un luna. E kara bira un tiki bieu nan aki, awe nos ta kome na Omira! Pa nos lanta un dia mas yòn. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di cose. Oh, masha hopi cos mes nan tin na Tung Fong Store. Cerca Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayo, bestek grill, pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Divorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di divorcio. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De druk riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. interupshon di suministro di awa, awa bruin i òf preshon abou, djabièrnè nuebe di mei, di ocho or di mainta te dos or djatardi, den bario di Playa Pariba, Kaya Industria West di Rotonde di Bonaco, Kaya Inglatera Noord te ku Kaya Suecia i besindario. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. MCB. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps ocho di mei. Asina ki nos luna sinku, nos ta canando duro den luna sinku. Awe ta djaweps caba, mañan ta e ultimo dia di siman. Biniendo aki na Bone biniendo aki na nos programa nos tabata tin como noticia cu huma blanco a sali aya na Vaticano, na Roma. Manera nan ta bisa ora e huma blanco sali e palabra cu ta wordo grita dor di e multitud ta Habemus Papum. Dus nos tin un papa nobo. Esei aki ratu mi no sa ku kaba ku el a presentá den e balkon. Mi no tin e informashon pasobra nos ta nos ta den nos studio. Pero muy probablemente e ta nan lo ta preparando pa e sali den e balkon i presentá su mes na su públiko. Un punto kuater milyard katóliko awe ta haña nan lider Ta mi ami nan ta nan kabesante di nan organisashon skohé. Nos invitado awe ta Ramiro Richards ku a kaba di sega serka nos aki. Nos ta kombersá kuné riba un tema, natural un tema basta sensibel, pero nos ta bai kombersá kuné pasobra ta tema ku ta biba den komunidat i nos tin mester tin tabú riba dje i nos ta bai diskutié den manera sano. E pros consnan ta bai ta mi mi no den ni titulo e e programa pero e tin di haber cu bia pasa mi ta tin programa di produccion di marihuana como un actividad economico mi ta tin Renny Winklaar cu tabata uno cu na fabor di dje mi ta tin dokter Bernabela akinan. Cu a duna su banda di medaya, nos sa cu señora Coffie a presente den Eilandstraat, el a bisa el a le bek wanta pa bin presente en otro ocasion, m'a primiti cu mi ke laga comunidad discuti pasobra hopi bia tin cosnan ta pasa cu nos no ta duna e comunidad mes chens di papia, discuti, intercambia riba e problematico. So al fin al cabo cual ley cu pasa, cual ley cu yega mester ta sali for di e necesidad. For di e konteksto lokal ku nos tin pa traha un lei pa regulá sierto kos. Ramiro, bon tardi, bon bini. Aha, bon tardi. Tin ku bisa opa bien, komo papa. Si, si, bo, mi ta, mi ta nasé bastisá katóliko, bèrdat, si. I, bon, mi ta, mi ta. Ki ora lo pasó su, mi entiende? Awor ei, awor ei, awor, pero e, e huma blanku a sali, pero e mes no a presentá su mes ei. Ah, oké. Tur hende ta spekulá ku ta esun di Filipinas. Ta un un ku tin pasobra parse Filipina ta e pais ku e mi organisashon ta kresiendo masha rápido. Dus bon, bo sa hopi kos rondó di papa ke ta ku ta bon asina e diskushon mi ta mi ta drent'é kada organisashon tin su su lider nan a skohe nan lider laga nan ojalá e hasi bon trabou laga mi por desi. Nos ta Spera ke esei inderdaad. Sí, esei ta importante. Nos mundu ta un mundu, awor aki mundu ta asina riba abou, asina kompliká. Ayera guera atrobe entre India i Pakistan, un desaster na Gaza. Dus Ukraina, mundu ta riba, riba, riba abou. Promé ku nos kuminsá, bo sa kiko ta impreshoná mi nochi ku mi ta bisa aña 2025 ku tantu sabiduria, konosementu, teknologia, anto nos no por resolvé Problemanan simpel. Pasobra e hende, pasobra aparentemente e hende no ta cambia. Bo a bisa un hende, Nolly nan a bisa poco di ei, bo ta mira cu tur hende awor aki ke bai bek tene na nan bisa e tradicionnan fundamental di nos educacion, nos conocimento di nat. Pero mi ta bisa nos cu a lansa den e generacion di despues guera mundial, mi ta conta mi mes tabatin, nos a ta tene asina bon. Mundu a draai asina bon ku eigenlijk e berdad tur balor no tabata bini na mesa pasobra tur kos ta fácil no. Mi ta manda no e ta manda nan yu bai hunga ninichi mas ta duna e playboy ta manda e bai bai traha un trom draai trom garoshi no mi ta drenta den kooi mas mi ta kumpra un garoshi antes nos tin ku traha e garoshi ku e tapedera di e bleki klim ei pa ta stuur en te mas pasobra e mundu a Duna nos asina tantu facilidad cu nos a lubida eigenlijk nos e pakico nos ta existi. Y awor e menasanan ta pone bo cu bo tin cu bay bek pa bisa tende nos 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 existencia no tabata cos material so, tin mas cos ta conta. Enton nos ta bay busca mi ta mi sa cu ta un cos natural di naturalesa mi sa mi tampoco sa contesta mi sa cu abo tin contesta. No, locual si mi ta kere ta en berdad kico nochi mes ta bisa mi ta bisa Bo sa ora bo sa desaroyo economico progresivo, bo sa e e tin su e tin su e tin su banda bon e tin su banda malo. Anto kico bo ta mira e ser humano, anto mi tin un di mi mentornan semper ta bisa na Trinidad, no ta tur hende, not everyone can handle success, no tur hende por cu exito. Bo ta mira hende, ami ta mira hende, negativo positivo, mi ta mira hende bai den un lugar cuminsa haci algo den un rat di tempo cambia completamente. Pasobra e e balor agrega externamente di locual e ke tin no ta no ta yud'el pa e bira un mini hende. Anto ta manera bo ta bisa nos tin cu bai bek na e balornan principal di hende di Kiko hende ta? Pa kiko nos ta aki nan? Pa traha dies dies kas? Pa bia 20 bia rond mundu? Pa pa wak mi salario bira dies? Pa kiko nos ta aki nan? Korekto. Esei esei ta e pregunta ku semper lo keda haunt nos pasobra den den sindikalismo tambe mi ta bisa tambe mi ta warsku mi kolega ku ta presidente mi ta bisa tende bo ta eksitoso bo pero purba tur dia pa bo bira viktima di bo eksito. Pasobra e eksito ta hasi bo viktima. Un ta por na bisa ta poco te pianan cu por carga e luho di poder. Mi ta den mi ta den politica, ora bo ta den e e e bestuurscollege no, ta un cos inmenso, laga mi pone pa hende comprende, di dushi. Dushi den sentido no dushi cu, pero pero ta ta bo ta tur cos. Dus bo bo you can make and you can break. Dus bo por hasi y bo por deshasi. Pero esei ta Anto si bo no controla Pero esei ta bisa mi mesora tambe cu bo no sa ken bo mes ta. No, corecto, si. Pasobra si bo drenta den nan, anto locual bo tin rond di bo y na bo disposicion tin un influencia impactante asina grandi, anto ta tin algo cu bo no sa ken bo ta. Corecto. No sa ken nos ta, no sa, laga mi pone un exempel. Si mañana Dios kier nan bisa ami of abo sa nochi cu Ramiro, for di awor aki, Bosnan ta bai biba den un kas na Rincon, anto bosnan tin ku sòru ku baisiklo, bosnan ta bai bini òf por ta un outo chikito, bosnan tin mag di manda di publisidat mas, Ramiro lubidá kuenti, misa, ke kone, lubidá. Kiko ta pasa ku nos? Nos ta pèrdè strei nòrt òf nos por sigui I juist esei por ta e forsa ku ta sigui. No, e bèrdat. E ta dependé di bo mes karakter. Anto esei mi ta mira hopi hende, hopi hende ta, ta, kon ta bisa, aspirá, esei ta e palabra, aspirá na esaki, aspirá na esaya, pero ora nan yega einan, nan ta pèrdè nan mes. Korekto, si. E ambishon ta bira asina grandi ku nan ta pèrdè. Bo tin rason. Pero ta dis pa mi a ilustrá ku si bo no por kontrol'é, bo, e tentashon. Mi por mi por lubida nunca mas. Un dia den gobierno, mi tin mester benta nomber, ta ofrece mi banca na Boneiru ata tereno cu e cu e cuater di nan pa bo pa bo pa bo yunan tambe tin. Absoluto, ban bek paden. Otro ta bisa cu usted aki corda nombra bo mes den tal cos pasobra ora cu aki caba bo ta bo ta scop bo ta haya. Bo sa tur e cos ei ta bini riba bo anto bo mester sa di bisa no. Bo por bringa maldad, pero bo por rechas'é si. Ora hopi hende lo sa, mi ta bisa djis pa su anekdota. Dia nan a pidi mi pa bira, por ta nochi mes a sa. Nan a pidi mi pa bira waarnemend gezaghebber. Aha, aki na Boneiru. Aki na Boneiru. Den un temporada ku Turbulensia? tabata fásil, si. No, no, nos ta tin ku hende kombiná, nos ta tin antiesa. Ah, oké. Nos ta tin lista blou ku kiko. Ah, mi a komprendé, si, si. Mi di ku nan, laga mi bin bèk. Mi a bai puntra. Tur mi consehero mentornan di cu mi Ramiro no hacié. Don't jump in that. Pasobra bo no ta bay por, antes esey mi a keda semper bay, ora un funcion ta bay limita bo di bo ta ken bo ta, bo no mester. No, no hacié, si. Anto kico a pasa den mi caso, pasobra otro hende cu nan nombra e persona ey dor di su, nan a bin cu e sistema di dualismo, e persona ey no tabata por, pero ami si lo por a keda te dia di awe. Ma como leu? Pero mi bisa no. Bo ta ki? No. E ta bo. Pasobra mi mi mester keda mi mes, mi mester keda fiel na mi mes i integrigo ku mi mes. Korekto. So integridat ta di bo, ta di pafó. No. Ta bo mes ku bo mes. Pero bo, nos ta bin otro programa di esei. No, no, no. Andy e bunita ta bo pone bo pone bo kabes anochi riba bo kusinchi di konsenshi, limpi den kusinchi, wak dushi bo drumi ku dje. Nos ta awe pa papia riba un desaroyo ku tin na Boneiru. Sí. Nan tur hende ke mir'é komo aktividat ekonómiko. Mi por separá esei, nos bisa aktividat ekonómiko ta unu, otro ta bisa si, pero e ta forma un peliger pa salú di hende. Kua bo ke koe? Ami ke koe, ami ke koe e, mi lo bisa algu di otro, pero mi ke koe e peliger di hende. Despues salú. Despues salú, pero mi ke, mi ke break it down na nos generashon yòn i na nos Hubentud. Esei mi kier papia di dje. Dus, gewoon objetivamente, e proposicion ta ta produci marihuana pa negoshi, pa industria, pa industria di salud, dus pa traha remedi fe dje, y otro su bijproducto lo tabata ta por ehempel traha cabuya, traha stoel, etcetera. Esei ta un liña. Un liña pensamentu asina ei bo ta hañ'é por ehèmpel rònt mundu. Bisa tende e produkto t'ei, pakiko no eksplot'é ekonomikamente meskos ku e petroli, meskos ku e oro? Kiko bo pensamentu ta riba esei? Mi ta kere na promé lugá e peligernan ku ta bini ku djele ku nele ku e pensamentu ei ta ku nan ta zie over het hoofd, ami usa un palabra holandes, nan no ta tene kuenta ku nele ku si akaso bo permití esei, bo kuminsá hasi esei, e impakto ke ta bai tini, anto nan ta bini semper rekreativo, laga nos kita esei, no ta eksistí uso rekreativo di marihuana. Esei no ta bestat. Una bes ku bo kuminsá us'ele i si bo sigui us'ele, bo ta wòrdu kategorisá komo adikto di marihuana. Dus kiko ta pasa? E peliger ta hopi grandi juist ku nos generashon ku ta mas vulnerabel. Mi ta papia di e hòmber o muhé bieu di sinkuenta, sesenta aña ku ke hasi uso di marihuana, mi ta papia di esei. Mi ta papia di e hóben di diesun, diesdos, dieskuater i ta bayendo, kresiendo, desaroyando su selebro, su sistema, e kuminsá usa marihuana ei. Mas di un tiki research, e ta e ta espantoso e efektonan ku e por tene. Pero pero tòg mi mi ta eens ku loke bo ta papia, pero loke mi ta nos no por separ'é si nos tin un fábrika No, ku e ta bai, e ta bai. Pasobra nos bon studo sa sintá akinan i tur hende na Boneiru sa ku una bes un kos asina kuminsá wòrdu verbouw, produsí, Ta bai drenta un parti ta drenta den ilegalidad. Esai ta. Of un dia ta bira pone hacié accesibel pa hende un un me no sea me recreativo Sí, sí. rato. Pero e pero esai ta e cos. Kico nos kico nos ta pone den balansa? Ja. E desaroyo sano, balansa di nos hubentud Pa e futuro di Boneiru of nos ta mira awor kinanan, mi no sa kon grandi e grupo ta of ta ken nan ta, mi no, esei ta, Esei ta importante, esei ta importante, pa nan por tin akseso na esei. Ami ta bisa, anto banda di esei mi ta bisa, ora mi mira e nesesidat, mi tin bintitres aña kinan, ora mi mira e nesesidat mi ta kòrda difuntu Maria Patia semper mi ta kòrda na kos na Tera Kòrá. Mi ta mira kon e produktonan ta barata, un patia, un fruta, un kos. Awendia, ora bo mira e nesesidat. pa e pueblo, pa e hendenan, di berdura i alimento, mi ta puntra mi mes, ta dikon nos tin ku bai kultivá marihuana i pakiko nos no ta kultivá batata, pakiko nos ta kultivá bonchi? Pasobra mi a hinka energia i dedikashon den un un produkto alimentisio i no un produkto ku seku ekonómiko so. Sí, pero pasobra e otro ora bo bai planta i kultivá e otro kosnan ta pa tur hende na Boneiru. Ora bo bisa mi ta bai kultivá, mi ta bai kuminsá planta, mi ta bai kuminsá marihuana, ante ora ta pa un par di hende so. Anto supuestamente oke bon nan ta bai eksport'é, ta bai fábrika na China, na Afrika, nan ta bai proses'é, e ta bai aki, ta bai aya. Pero pa Boneiru mes e ta e ta limitá den e grupo ku ta ekonómikamente lo hasi su probecho di dje. Sí, pero ami mi. Esei bo ta mira ku ta mucho limitá. Esei ta un. Lòsveld di esei bo ta kontra. Pero dis por nos pone den balans. Si si mi planta bai den agrikultura òf hortikultura ta henter e komunidat mi ta abastesé. Tur e komunidat. Sí. Akinan tur hende na Boneiru bo bisa mayoria hende ta kome tomati, ta kome siboyo, ta usa promenton, ta usa bonchi. den nos kuminda. Korekto. Ke men e punto ei pa bo ta bon, pa mi ta bon kla definí pa bo e ekonomia. Bo ta komprendé ku nan e ta un produkto ekonómiko, pero bo no ta mira su balor agregá Pa henter. henter e komunidat si mi si bo pone den balansa ku produkshon di kuminda. Eksaktamente. Oke, bon. Ora awor awor nos ta bai riba su parti medisinal, su parti di efekto, bo a bisa no ta eksistí e palabra marihuana rekreativo. No, no. Asina bo pone e promé na bo boka. A lo largo bo ta bira adicto na marihuana. Pasobra e, wak, bo tin cu comprende antes di bia mi, mi no ke prep, mi no ta dokter, mi no ta psicologo, mi no ta psikiatra. Pero cannabis, marihuana tin un efecto den bo celebro. Anto awor e ultimo momento pa mi mi ta lesa, mi ta bisa, anto e peliger, por ehempel, laga nos bisa un hende cu ta na estado, anto por ta dokter Esther Bernabela a bisa mi, no por ta si por ta. Ora un hende ta na estado, anto e usa marihuana, E baby ei den su barika, e marihuana ta afektá su desaroyo i su kresementu no solamente di su selebro, pero di tur e otro órganonan. Pasobra e kímiko ku ta drenta bo selebro, e ta e kímiko e kímiko ei ta ferfelo. Awor naturalmente nos sa tur e estudionan ku kiko ta yuda ku kiko ta yuda ku kiko, pero awor e kos ta ku e hende ku ta bai Usa esaki rekreativamente òf e ta bai bira un dado bira adikshon. E ta remplasá den bo selebro. Den bo selebro bo sélulanan tin sierto kímikonan ku e kurpa ta produsí pa por pa por konektá siñalnan den bo selebro ku ta koordiná tur e diferente movishonnan i konan ku bo hasi bo kurpa. Kiko ta pasa marihuana? Kiko ta pasa kokaina? Kiko ta pasa ecstasy? Kiko ta pasa heroina? E ta reemplasa, obvio, tremendo. Si tin un pa mi. Abo ta koffie? Si, koffie. Si, koffie. Ah, el a trece. Ah, pone abo no. Si, si bo, ora bo usa esei en un dado momento, bo celebro ta bira floho, anto e ta stop di produci e dopamina, serotonina, etcetera, etcetera, etcetera. Anto kiko ta pasa? Ora, e ora bo tin mester. Bo ta kuminsá, bo físikamente bo ta kuminsá haña un dependensia físiko, orgániko pa e marihuana den bo selebro. Tama e dopi e e e. No, no, esei nan stòp kaba. E marihuana e te. Ku ta remplasá mi ke men. A sí, a stòp e produkshon di esei. E kur bo bo kurpa no, nos sistema ta hopi sabí. Una bes ku bo kuminsá duna un ko, anteor e. E tin mester trae otro, e ta stòp e trae. E ta stòp e trae. Sí, e ta mi tin mester. Dus kiko ta pasa? Un di kiko nan a un di kiko ku nan a bisa, por ehèmpel, awor di Maccabi lesa, por ehèmpel na New Zealand, nan a sigui mil hende, sí, for di adolesensia bisa diesun, diesdos aña te ku nan 45 aña. Nan a bisa, kiko nan a mira? Nan a mira ku e hendenan akinan nan a desaroyá un par di kos, ménos kapadidat di por manehá plaka, ménos aktividatnan sosial, hopi di nan a bira a kai den soledat, Hopi di nan tin e tendensia depresivo, e ta djis un para. Dus, al fin al cabo mi ta bisa e efecto negativo, y negativo laga nos pone e peliger cu e tin a lo largo plazo den hubentud, den e cor bon, abo ta meneer di scol bo ta, nochi bo sa cu nos ta papia awendia pasobra ta cu hubentud nos ta traha awendia hopi. E puberbrein ta den desaroyo te Tin algun hende ta bisa te dia 23 aña ke menti bo kuminsá usa marihuana no anto mi ta kòrda di mi ta duna lès den SGB pa un tempu kòrtiku mi ta mira e muchanan drenta nan no por funshoná nan no por funshoná. Pasobra el a, nan ta, nan celebro cognitivo, memoria tur a wordo afecta door di influencia di matrimo, di e marihuana den nan celebro. Ok, perfecto, zuiver bisa. Awor e hende ta bisa tene, loke bo ta splica ta corecto, medicinalmente, cientificamente, tur, pero mi tin un manera pa mi stop e. E hecho cu e tey, mi tin ni un metodo, cu no ta educacion, pero mi no tin un metodo pa mi stop, so nan ta hacié tog. Anto, anto e pregunta ta bini si akende, un ta miho mi controlé, un ta miho mi legalisé, un ta miho mi mi tine en. Pasa, un di e gainan tur mi hende ta bin busca su metadon, cu mi e di cu mi. Broeder, broeder, mi sabi, mi sabi broeder, broeder Ramiro. Mil biaha nunka nan a invitá e kos ki, pasobra e koki a hasi mi pió. Pasobra kiko ta pasa? E no ta kita e tendensia, si, e no ta, e no E drang. E drang, e e nesesidat di e heroina. Dus kiko ta pa, dus kiko ta pasa? Ora bo ta bisa p'esei, p'esei e momento aki ta asina importante pa hende haña informashon ku ora bo kuminsá usa marihuana, no, efekto ke tin riba bo ta adiktivo. Awor, tur nan ta bai bisa mi, pero Ramiro, mi konosé un hende, el a huma un biaha, nunka mas di huma. Wèl, nos ta hopi kontentu ku e persona ei, ku el a tuma un desishon pa nan hasié. Pero e hendenan ku a bira adikto kaba, E mi e persona ku a yuda mi pa mi por a evolví, evolve mi bida i yega unda mi ta awe. Ora mi ta bis'ele, e ta bisa mi, marihuana e tin añas ta usa, fe Caribe, e ta di, e ta isla di Caribe. El a bisa mi asina ki mi ta lubida nunka mas. El a bisa mi, mi di kuné, pero pakiko bo no ta stòp? Bo tin sesenta i piko aña, bo a ku stòp di huma marihuana. E di ku mi, mi tin miedu. Di stop di huma marihuana paso mi sa kon e ta bira. E sa kon e ta bira. E sa kon e ta bira. E por domina su emoties. Funcionamento, su comportacion e no sa kon. Nunca mas di mi bida mi ta loke di Anto ami tabata usa cocaina, mi ta usa droga. Anto mi ta pa mi di mi bista, ai marihuana ta mas facil. Di cu mi no Ramiro. El a bisa mi marihuana su componente adictivo ta 10,000 biaha mas fuerte cu otro droga. Cu otro, cu otro, cu otro droganan cu tin. Ok. Dus, dus abo tampoco lo no sinta den un comision ahí pa, pa, pa bisa tene laga nos mira con nos ta regul'é. No, absolutamente cu no. Mi no ta kere den regulacion. E peliger di regulacion ta cu manera tambe, mescos e hopi aña pasá ora na Aruba nos ta traha cu paho, anto kiko nan ta bisa, ora un lugar tin produccion of ora un un produccion pa exportacion of ora un lugar tin un produ un e ta doorvoerhaven semper algo ta keda atras. Sí, ta semper. Si di e 100,000 ton cu nan lo por pensa pa traha un dia na Boneiru pa cultiva, mi ta garantisa bo 100% un kantidat ta keda atras. E ta wòrdu, e ta kai Riba den mal merkado. uso, e ta wòrdu usá mal. Esei. Awor mi tin un pregunta. Sí, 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 no, bai, No, no, bai. mi sa ta pa nos, pa nos, pa nos fomentá e diskushon. Nos tin un isla ruman den Karibe ku ta hasi uso di marihuana basá for di nan konvikshon religioso. Sí. Ta Jamaica. Nan ta bisa tene ta Jah, nan nan Dios, laga pone asina. Nan ta bisa tene ta un producto crea door di Creador, pone den basuela pa e crece, pakico no haci uso di dje? Well, mi ta atrobe mi ta contento cu bo ta haci mi pregunta, pasobra mi tabata na London hopi aña pasa, anto mi a topa e Rastafarianan aki, anto nan a bin cu e ponencia ey. Anto nan a bisa mi, Sí, paso tal i tal kiko den tèmpel, e saserdotenan kiko kiko nan ta huma, kiko kiko nan ta, e no huma no, nan ta sende sensia, nan ta sende sensia. Mi di kuné, Nan ta sende sensia. Nan ta ta huma e sensia. Anto ora mi a bai, anto nos ta bai un rato asina, mi no ke bai hopi. No. Mi a bai, mi a bai, mi a mustra nan den e Beibel ki ora. Ah, tambe si, tambe nan bisa tambe den nom, den Bijbel tambe nomber ta tin nomber. Ki ora e mata shimaronnan i e mala yerbanan a drenta? Oh. Tin un momento specifico, pero no pa ampli'el. No, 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 dis pa bo Ku ta indica. den Bijbel unda e matanan malu a cuminsa nace. I nan ta worde menciona na nomber? No, no spesífiko, pero e tin un nòmber general. General, oké. Mala yerba. Mala yerba, oké. E ta bisa thorn and thistle. Sí, sí. Tur kos ku ta malu ku bo no por. Bo no por usa. No por usa. Oké. Ya. Dus, esei ta un argumentashon. Anto, e idea ta, atrobe e ta bini, e ta un, sin bai den e debate profundo, Sí. No, no, no. e ta, e ta un, e ta un aplikashon di un interpretashon di un grupo. E no tin konsistensia pasobra si bo wak henter e Bijbel bo no ta mira un konsistensia unda bo ta mira un liña korá unda bo ta mira ah nan a usa marihuana nan a usa marihuana nan a usa marihuana Dios a bisa usa marihuana del bai Hesus a bin e tamba a bisa sigui uba marihuana bo no ta mira esei. Ok, dus e liña no tin. E liña no tin. Ok, mi ta amplia un tiki mas. Si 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 del bai. Nos tin, bo a bisa di mala yerba pero nos tin un kantidat di yerba bon. For di yerba bon ei ta konosí a desaroyá remedi. Mi ta maginá mi ku mal uso di sierto di yerba, mi ta menshoná un ku nos ta usa na nos tin na Boneiru, por ehèmpel yerba e olei. Mi ta maginá mi si un hende usa e yerba e olei eksageradamente, e tambe ta drenta den un mundu di bedwelming. Mi ta puntra. Dus mi pregunta ta, en prinsipio Pasobra for di yerba ta saka saka remedi. Sí, sí. Dus e te mesun redenering e hendenan ku ta pro ta bisa ta fe di e yerba ei ta saka e remedi. Bo manera mira. Pasobra ta kasi tur remedi ta fe un yerba nan abi. Sí, pero awor e kos ta e komponente si un yerba ta remedi dikon e ta hasi daño i tin un impakto negativo riba e mesun kurpa humano ku otro ke us'é p'e pa un otro motibu. P'esei mi pregunta ta si bo us'é exagerado no. No, no, pero us'é exagerado no. Algo mi bisa un hende ta cuminsa usa huma marihuana tur dia meinta prome ke lanta bai skol o bai traha, e ta usa huma un un tiki. Ban como leu. E ta afect'é caba. Anto ami ta bai hopi extreme. Ta ta bon pa nos. Anto esaki tin hende ku otro wak ta bon, pero mi ta bisa e persona, mi a wak e pelicula, mi a keda impresiona di Bob Marley. Nan ta bisa marihuana ta cura cancer. Sí. Dicon Bob Marley muri? Anto esey ta binticuatro ora pa dia den e peliculanan a mustra. Dus mi ke bini bek riba ponencia pasobra no ta asina tanto e cantidad of e cantidad cu bo usa, pero e componente E constelacion dje cos. Exactamente. E komponente ku tin, laga nos koe mampurito, e komponente ku tin den basura preto, e komponente ku tin den Oregano. walisali, oregano, e komponente, anto e problema ta e komponente den marihuana, THC, si tin un efekto negativo riba e desaroyo di e selebro i otro organonan tambe. Esei ta pruebá sientífikamente. Esei, mi olo. Esei ba ba bo Esei ta masha hopi mes. E raport di FDA na na Merka te ainda ta ta bezig ta hasi onderzoek i otro kaminda mas pa wak si di bèrdat kon por bin ku un medeweg pero e e e e e upper hand awor aki ta hasta ora prome ku Biden a baha el a firma un el a firma un karta nan kuminsá hasi mas onderzoek esei pero ora bo mira e resultado di e researchnan ku wòrdu hasi rònt di mundu e ta e ta E ta preocupante. Ok, mi ta, mi ta, mi por sigui bo discusion completamente. Awor nos tin un otro punto cu nos tin un realidad. Nos ta parti Hulanda. Si. En nan di e coloni, colonisador moderno no ta colonisa mas cu barco y guera, e ta bini door di popula bo. Si. Dus e ta, e ta haña mayoria di, di hende den bo, of e ta inverti, dus e ta haña, e ta bira kapitaalkrachtig. Mi ta kòrda, i einan bo ta, bo ta testigu bibu sintá mi dilanti, luna di mei òf ta yüni 2010, na momentu ku señor Boy den Tweede Kamer bisa wanta ku e tres leinan, señor, mi ta kòrda di su nòmber, di VVD, a lanta para bisa nan ke ta pertenesé na nos, dus nan tin ku biba ku e leinan ku nos tin. Bosman, kisas. Sí, nan a pasa e tres leinan. Kon nos ta wanta esei? Wak, ami ta kere e forsa, anto bon, e ta ta hopi kultura, pero mi ta kere e forsa di Boneiru ta su hendenan. E balornan ku nos tini, e lokual e boneriano ta para p'e, einan nos tin ku reenforsá. I naturalmente tin ku tin ideanan, laga nos bisa moderno. out of the box, mi ta respetá tur esei. Pasobra bo ta mira e rònt. Ora bo kore rònt na Si bo ta siegu. Bo no siegu, bo ta mira tur e kore. Pero ami ta kere, pasobra esei ta e, esei ta e fout ku nos ta hasi. 25.000 hende, no? E impakto, anto einan nos ta mira, pasobra esaki no ta promé biaha. No, no, mi sa. Ta tin un biaha ku nan di, si no, mihó abri un coffee shop banda di SGB. Bo sa kiko esei ta hasi? Mihó bo sera e skol tambe. Mihó bo sera e skol. Of hasi e skol coffee shop. Of. No por di pa, no. Mas yo tin ki pa ridiculisá. Pero mi ta komprendé e eksagerashon, e kambio pa bo pa bo demostrá. Dus e ora ei, pasobra kiko ta pasa ta, nos mester komprendé, nos mester ta realístiko. Nos ta na Boneiru akinan, anto nos tur sa i esei ta e problema ku nos tin, nos mester kuida pa wak kiko ta pas den nos kultura i kiko por, si. Pasobra hopi biaha nos no ta nos no ta realisa e impacto. Wanneer dia di e leynan mi a bay un universidad na Roma mi a papia cu e decan, el a bisa mi nan ta yama esey vreemd recht den den caso aki ta e tres leynan, e ta bisa tin un principio ora bo ta aplica esey e ta Ora bo ora bo bini ku un lei straño. Niun di e leinan no nase na Bonaire. Awor si tin awor tin movimiento pa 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 tribon, awor tin movimiento pa mi sa kiko, awor tin movimiento, pero niun di kos nei Nochi Willems no a bini for di nos komunidat boneriano. Tur e kosnan a wòrdu importá, anto kiko a pasa ta tin sierto hende di ah no laga nos bai pa nan. Pero e no e no a nase. Meskos un par di tempu pasá. Nan ta inherente na e Sí, poko tempu nan kier a pasa un lei na Hulanda tokante un sierto kos, mi no ta bai bis'é pasobra mesora telefon ta kuminsá ring, nan ta kuminsá bisa mi ta kontra kiko. Nan a bin ku un lei ku pa bisa si, no nos ta bezig ku e lei aki na Hulanda, nan no jus asina ki literalmente nan di, bo sa kiko, laga nos kohe Boneiru bes tambe den una bes ku nos ta bezig. Nan a manda bisa mi, nos a skibi un karta tur e ministernan di Boneiru bisa nan tene koke. Bo sa, bo sa hasi onderzoek na Hulanda, no? Pasobra e problema ta ta na Bijlmer, na Bijlmer un situacion cu ta ta tumando lugar tocante misanan, tocante e cierto problematicanan. Mi di cu nan boso hasi onderzoek kinan. Ke men di, na Boneiru si no tin mester hasi onderzoek pa haña sa si, Si, si nos tin mester di e ley. Pasobra nos ta kinan letterlijk den e carta bisa, toen hebben we besloten, laten we dan maar ook meenemen de best eilanden, laten we meenemen. Wat wat zijn we? Een bagage of zijn we stoelen of of tafels? Nee toch? Ja. Anto e nan nos a par'é, e kos a e kos a muri. El a muri. El a muri, si, pasobra. Pero si bo san ta alerta, lo el a pasa. Si. Pero esei ta mustra bo atrobe ku nos mi ta komprondé bo mes sa tur e Si, si, si. konan na Aguana, Si, si. e bon e e e tayo di bonchi, etcetera, etcetera, Si. tur e historianan. Pero e kos ta ku nos mester wak Nos balornan komo Boneiru, kiko nos ta para p'e i kiko ta den nos historia semper a para p'e. Oke, anto e pregunta grandi ta, pasobra nos ta kohe marihuana komo un síntoma òf un un pida, sí, pero e kos e ta mas, mucho mas amplio. E pregunta ta, unda nos tin ku pone responsabilidat? Serka nos mes? E responsabilidat ta bini den e pueblo. Serka nos mes? Serka nos mes. Na cual cua ta e institutonan cu nos tin den nos mester tuma den nos man? Pasobra si nos tin un instituto, entonces mi tin cu bisa Jose Juan Nance di dje cu ta e instituto di educacion, si nos no tine, ta con nos ta haci inculca balor? Si, pero bo ta mira einan caba, bo ta mira einan caba. Kiko pasa ku nos enseñansa kinan? Ya kaba bo ta mira ku a tin sina tantu influensia. Bo papia ku dosentenan ku tin añasnan ta duna lès, nan por bisa bo na plaka chikí kon e infletashon a bini ku ideanan, filosofianan, ideanan. Nan ta manda buska hende di Hulanda pa duna voorlichting tokante sierto topiko. Pakiko nos tin hende kinan ku por òf na Kòrsou, òf na Aruba, na Sint Maarten, na Saba, dikon mester bin hende na Hulanda? No, mi ta eens ku boso. Awor aki mes ku tin e problema ku a sali, lòs for di esun di e manera ku nan a kita, si bo skucha e dosentenan ku a papia, lòs, atrobe lòs for di e prosedura ku nan a planta, bo ta sinti heridanan masha profundo den nan, dolónan masha profundo. Un señora ku ta bisa tende, nos bisa, nos ta wòrdu Deculturisá, e palabra el a usa. Asina mes. Ta nifiká, pero, pero, mi ta kasi bira gagu. Anto, ta Ramiro tin ku mir'é, ta ami tin ku mir'é, mi tin representantenan di pueblonan, niun ta mir'é, ta nos so ta mir'é, ta laga ta laga e kos bai pasobra nos no tin sèn pa paga bini di skol, kumpra buki material, dus. Laga e pais di afó numa tum'é. Pero ke men di pasobra mi no tin sèn pa hasi Te aktitut mi ta tende. Mi tin ku keda ketu, mi no por papia mas. Ma te aktitut mi ta tende. Pasobra e aktitut ta bai maleu. Ta bisa pasobra mi tin sèn, mi por bira mi mes pais. So mi tin. Esei ta un otro kos. No, pero nan ta us'é asi, no? Pasobra wak, awor aki, un biaha un hende a bisa mi, nos ta papia ku hende di Bonaire e tempunan ya, un hende a bisa mi, pasobra kiko, si bo por ehèmpel pensa bo bai papia ku Canada, Bo bai papia ku un pais grandi, anto bo ta bis'el, Bon, nos ta Boneiru, nos tin tal i tal kos, kon nos por bai traha huntu? Bo poñ'é, si. Si, ta shida. Bo poñ'é, si. Pero e problema ta ku dor ku nos ta parti di e kultura europeo oksidental, ku te a plama rònt mundu aki, rònt aki banda tambe, mi sa ku tin diferensia entre Canada, moral, no, no, sèn si bo tin eens ku. Pero moralidad. Técnicamente bo no pa Canada, pasobra ami lo no kis pa Canada. Canada ta. No, no, mi sa. Pasobra mi ta duna bo, ayera mes mi ta yando señal di un kos ku ta nan kaminda na Boneiru i mi ta tribi di bis'é, pasobra mi tin miedu di bis'é, dor ku Trump a tuma un medida asina fuerte kontra géneronan den e ehérsito, e grupo ei ta biniendo Boneiru. Bin establesé na Boneiru. Pakiko? Pasobra tin un tratado entre Hulanda ku ku Merka, ku USA, ku establesimentu di un merikano den un pais hulandes no tin ningun restrikshon. No, pero esei, esei, wak, awor nos ta kohe grupo ei, pero akinan kaba na Boneiru a para bira ku E hendenan di nos region pa nan establesé nan mes akinan, nan tin 10,000 mas difikultat ku un hende ku ta bin di Europa òf Merka. Sí, korekto. Esei kaba ta. Ta unu, sí. Esei ta unu. Dus, pa e grupo ki bisa nan ta bin akinan, ya. Bon, anto mi pregunta mi bia tòg un ratu riba nos nos promé ku nos a kuminsá. Lucha perdí? No, wak. Mi no ra nada ta perde nunca, mi ta comprende. No, mi ke mende lucha perdí ni, pero awo laga nos bolte, laga nos bolte. Nos ta stop di bringa, kiko ta pasa? No, ta pasa, nan ta bisa, mi ta eens ku bo, si hende hustu no papia, inhustisia lo dominá. Mi ta eens. Tin un otro palabra ta para kla di bisa, boso lo haña lidernan di akuerdo Amo aplik'é pa Merka. So, Sí. e ta loko e hòmber ta. Sí, bien loko, patétiko. E ta, e ta narsista, e ta patológiko, e mes no sa kiko e ta gaña, mi ta bis'é ku tur, anto tur e movementonan, ku tur e gruponan ku kiko, sa e tambe ta duidelijk kiko e plan ta, pero pa bini bèk na bo pregunta, kiko ta pasa ta, wak, ya kaba nos tini masha tiko espasio Pa nos por laga hendenan di region bin aki na nan. Pasobra nan ta, wak laga mi kohe ehèmpel. Nos kohe profeshonalnan di Sürnam ku ta serka, ku ta den reino ku nos, ku ta papia hulandes. Dikon nan ta pasa asina difikultat kompará ku un hulandes europeo? Ja. Nan tin enseñansa nos ta bai, nos ta bai enseñansa, despues nos ta bai kuido, hospital, ku mucha. Nan tin mas aansluiting ariba nos muchanan pasobra nan ta den e region. Nan ta siña papiamentu hopi mas lihé, tin ta siña den dos tres luna. Nan ta komprondé e mucha. Anto e kos ei ta kiko ta pasa. Nos ta laga hende drenta ku no ta komprondé Boneiru, anto ku ta bini ku nan, e señor a bisa dekulturisashon, si, ya. Pasobra un palabra anto ainda mi no haña chèns pa traha riba djele, pero e kos ku kiko tur hende ta padesé di dje ku ta bin kinan, m'a yam'el un bia, m'a bis'el un bia, pero mi tin ku traha riba dje, empatia kultural. Bo sa kiko empatia kultural ta? Ora bo ta bin akinanan, bo ta pruba e kultura eksistente pa bo bira parti di dje. Anto no ta pruba kambi'el. Manera akinan si ku nos di un wikènt ora mi nasi aña, nos ta toka muzik, nos ta fiesta, pero awor abo bo ke bin yama polis, bo ke bin yama reshèrshe, bo ke buska security guard, pero ta na Bonaire bo ta. Akinan asina nos a biba semper ku un ku komprenshon pa otro. Awe abo tin fiesta, otro siman ami tin fiesta. Korekto. Trankilo. Sí. Pero awor bo ta bin ku bo norma i balornan di un otro kultura, anto pasobra bo ta bin bo ta demandá ku nos mester aseptá. Kambia di no i kambia di bo, sí. Bai pa esun di bo. Dikon? Pasobra esun di bo ta mihó? Anto tur esei eseinan ta kosnan ku ta preokupá mi. No e tendensianan solamente neo, neo, neokolonial òf neoliberal, e tendensianan ku nos ta mira ku. Ku ora hende djafó bin kinan nan, nan ke pretendé ku nan ta mihó ku nos bonerianonan. Anto tin hende ta bisa mi, Ramiro, bon bo bisa nos, pero mi ta bis'é tòg. Nos bonerianonan, pasobra nan ta posishoná nan mes ariba di nos. Sí, sí, sí. Anto e koe marihuana aki ta di pafó el a bin. Ja. Tur e asuntu di marihuana, kultivá, fabriká òf kiko, ta di pafó el bin. Paso, ami a pu, ami ta gusta papia ku hende grandi, mi a traha na hospital, mi a papia ku, mi ta pruba bisa nan, boso ta kòrda hopi aña pasá ta tin hende ta huma marihuana aki no? No. Paso, marihuana bin di pafó di Boneiru. Sí, sí, lógiko. Sí, sí. Ke ta wòrdu plantá awor ta un otro kos, ta un otro asuntu. Sí, sí, sí. Pero e no ta un no ta un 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 mata inherente manera kibrahacha, E ta indígeno, sali. e ta indígeno. E no ta indígeno na Boneiru su vegetashon. Sí, pero e pro e punto ku nan da ku ta ku bo e kon bo ta par'é, Boneiru no ta isolá mas. No, no, esei esei ta Esei ta e problema. Sí. Ami ta kere ku nos mester, anto no ta pa ami hasi esei, pa lanta un kampaña pa mustra e peligernan ku e Kultivo i e produkshon di marihuana lo tin i usa otro ta bisa researchnan pa mustra kiko ta pasa ora un parti, laga nos kohe 10% òf 5% di marihuana kai den man robes. Pasobra esei nos no ni menshoná esei. No, no. Nan no menshoná esei pasobra nan ta bisa ilegal, pasobra e ta wòrdu fabriká, plantá i ta ilegal mas. Nan ta bisa, nan mester pone kwaliteit norma, mester pone kiko, mester kiko kòntròl. Pero ora e kai den e man robes, kiko ta pasa anochi? Kiko ta pasa? Ora e kai den man, ora marihuana kai den man robes no, e ta kuminsá bira un negoshi. Anto ora e bira negoshi, abo sa kiko tur ta pasa den negoshi. Sí, sí, klaro. No, no, mi ta, mi ta. Dus bo ta hasié pa bo traha plaka. Dus kiko bo ta hasi? Bo ta sòru pa mas tantu hende huma marihuana, pa asina bo por haña ganashi pa bo tin plaka. Sí, omzet mester krese. Ja. Mas, mas bo bende, mas bo ta gana. Mi ta comprende si. Dus, dus, si mi por conclui dan bo manera di mira, comprendiendo tur loke nan kier haci cu e parti di desaroye como un actividad economico, e peso di dje compara cu loke, e daño ke ta haci, y, y energia cu bo por hinca den dje, cu bo por hinca den otro cos mas productivo, abo lo bisa un no grandi. No grandi, grandi. Anto, mi ta pone derbij e risico E risiko di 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 impakto negativo físiko riba hende, naturalmente mi sa, mi sa, na ki rato por tanto bibini, pero e ta yuda tal kos, mi ta bisa bon, awel, laga No, e te, e ta, e ta na Boneiru ku bo pone riba resèpt, si, e ta, e ta. Dòkter a bisa tambe. Dokter a bisa cu ta na recept, e ta wordo skibi cu recept. E ta bou di control, tur hende sa, Ramiro cu nochi nos ta usa dies tablet di marihuana pa dia, nos ta haci cu recept. Dus ami no ta mira pa e hendenan, si nan ta bisa ta pa e hendenan cu tin mester di esai, mi no ta mira pakico e mester wordo cultiva akinan. Anto mi mi ta, ya supuestamente e personanan cu ta para pele lo lo tin un planificacion di e ganashi cu nan ta bay haci. Anto p'esei mi ta bisa bo, ora e produccion, e benta di marihuana cay bira un negoshi, anto cay den e man robes, ayo nos hoben hubentud. Tu tu. Esei mi ke mi ke bay cune cu bo tambe pa nos bay cuminsa rond tafel, pasobra mi mi tin cu di cu mi tin cu bay dokter. Si si. Bo ta trahando cu hubentud. Bo topa nan? Mucha muhé, mucha hòmber. Sí, bo ta topa nan. Tur edat? Tur edat. Anto esei ta, esei ta preokupante. Anto, un, bo sa un di e kosnan ku a, a, a touch mi hopi, mi ta tin un hóben, un mucha hòmber awor ki ta grandi kaba, mi ta tin un mucha hòmber di diesshete, diesocho aña, mi mes a traha kuné hopi tempu, anto, pero e ta tini un problema mental latente, laga nos bisa asina. Ora el a cuminsa huma e marihuana, y te dia e ta usa marihuana, te dia di awe, el a afecta y el a en, en con ta bisa haci worse, el a haci mas pio, mas pio, dus el a bira pio. Ke men di un mucha inocentemente cu no sa kico e tene den su DNA, nan ta dunele un a dal un pop, bo ta huma, bo sinti bon, pero bo no sa Ki efecto? E efecto a largo plazo. Anto, mientras tanto, anto mi ta bisa atrobe, Boneiru nos tin 25.000 hende, si? Ta pakico kore e risiko di afektá nos hubentut, nos generashon ku ta bini simplemente pa dos tres hende ku ta pensa e koki por benefisiá. Benefisiá ken? Anto mi ta bis'é, nan nan ta rabia ku mi, ya, nan rabia ku mi. Pero ami ta, mi ta mira hubentut, mi ta, mi ta para pa e siguiente generashon i nos tin ku hasi tur kos ku nos por pa protehá nan nos mester hasi. E ta, e ta hopi duidelijk. Paso. E ta mesun kos ku alkohòl tambe, laga nos kohe un rato asina, mi sa No, no, dal bai, dal bai, dal bai. E alkohòl ta mesun kos tambe. Alkohòl, mi sa, nos ta bebe semper alkohòl, nos ta bebe ròm, mi ta bini Aruba, hende bebe ròm, nan ta bebe kiko, nan ta bebe kiko, si, pero. E mucha ku kuminsá, anto tur e hóbennan ku ta skucha, ku ta kuminsá, ku ta den wikènt ta black, ta Hennessy, ta kiko, e alkohòl einan no, si, ta devastador e ta. E ta afektá bo higra, bo rionnan, e por afektá bo stoma, e por afektá hopi kos mas den bo sistema. E ta awor aki na Boneiru hopi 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 mal usa dor bou di hubentut. Pasobra dia mi tabata awor no mas dia mi tabata. Ma den de laatste ora bo mira ki ju komo e Juvendam bo mira nan muchanan yòn ku kana ku nan bòter. Di wak dia mi tabata den mi tabata den Stichting Verslavingszorg na Boneiru kinan nan gobièrnu a a a a aserka mi pa mi por yuda den esei no nos a yega na e konklushon tin asina tanto Hóbennan ku problema di adikshon. Di tur sort di adikshon, eh? No ta marihuana so. No, no, no. Ku nos e tempu ei awor el a na diversifiká e approach, e tratamentu di hubentut, a disidí pa traha ful un lugá pasobra e problema ta ta inmenso. I te hende ta? Te hende ta. Pasobra nos no ta haña hopi sifra, pero m'a papia hopi ku Nina, e ta bisa do, e ta hopi, no solamente di alkohòl ku marihuana, pero bo tin un koma nobo ku yama vape, ku nan ta huma. Dus nos tin un problema grandi. Vape ta un problema grandi. E dianan aki mes bo ta wòrdu konfrontá tur kaminda ku e kos ei. Seka muchanan. Anto wak, anto kiko ta pasa ta, awor naturalmente nos instancianan, anto ami ta kere einan nos mester bai ku yudansa di tur nos tin ku traha hunto pa unda ku nos tin nos muchanan, si, nos mester kuminsá, anto trobe mi ta bole bisa pero anyhow mi no ta bisa bo por kuminsá tin curriculum, mi ta bole bisa atrobe pa tur E estutonan di enseñansa tin curriculum fe nos ta bisa ainda mi ta papia zesde klas Sí, mi sí, ta ouderwets. Pe fe zesde klas tin curriculum na papiamento pa duna prevencion di tur sorto di droga na muchanan. Pasobra ku esaki. Bo ke kuminsá bo den di zesde klas? Fe ze, no no no, e eerste klas. Fe eerste klas, si, es grupo uno te grupo ocho, si te su nobo. Ta eerste te zesde. Lagere school, sorry, ma bro. Dus fe henter lagere school tin curriculum na papiamento, por ta e papiamento mester wòrdu adaptá of kambiá, pero e ta eksistí kaba. E t'ei kaba? Si, e ta eksistí kaba. Pero e no ta den skol. E no ta keda nan. Nan ta, nan tin ku, el a wòrdu hasta. El a wòrdu ofresé na skol, bestuur nan a rechasá. Si. Mi no, mi no sa, mi no sa. No sa, ok. Mi no sa. Pero e no a wòrdu, e no a wòrdu inkorporá. Implementá. E no implementá. E ta eksistí, pero e ta bini di otro isla, pero e ta eksistí. E ta na Aruba, nan a destruye mas ku binti aña pasá. Kante kla. Completamente kla. E ta kla. Na bo di papia, si bo ke kambia e e papiamentu pasobra ta papiamentu djaki, bo ta esei so bo tin ku hasié, pero e kontenido ta ei. E kontenido ta ei. Anto, pasobra ora bo ta papia di adikshon di kokaina, marihuana, alkohòl, laga nos kohe marihuana ku alkohòl, tur di nan, mas tempran bo kuminsá, mas mihó. E ta pa e mucha. Pues ban mihó prevení bo kibé. Sí, pasobra kiko ta pasa? Bo mester kòrda bon tambe ku awor por ta e hende ku ta usa e marihuana, e hóben ku tin dieskuater aña di ta, mi ta bai, mi ta bai pruf, mi ta bai chill, mi ta, pero ami koki ta pari. Pero awor e mucha ku den kombinashon, nos tin a mester double trouble, triple trouble, mi no ke papia hasi moeilijk, tur e hendenan, ora bo tin un un predisposishon, ke mende un gevoeligheid pa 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 droga, pa adikshon, E mucha ku tin un predisposishon, su situashon na kas, mama ta, e tata ta bati mama, mama ta bringa, tata ta bin kas burachi te tur madrugá, ta lanta tur e. Un desaster. Un desaster bo ta krea ta wèl. Sí. Dus e ora ei bo tin ku kuminsá na skol strukturalmente. Pa harma e mucha su. Voorlichting, prevenshon di e muchanan for di seis aña. Kuminsá siña nan. E curriculum tei kaba. Mi mi no ta papia. Mentira Den bashí, e sí, ta no. existí caba. No, e bo papia e señora Lidia Merezi pa trece nos, nos bon conex, Sí. e ta den parti Sí. di educacion. Dus e e e esei ta e kos anto mi ta komprondé atrobe ami tin ful mi ta komprondé tur e otro hendenan pero ami ta mira mi ta skohe pa mira e importansia di kuida e siguiente generashon i nos hubentut akinan pasobra hopi hubentut no ta haña e bon informashon pasobra hopi aña mi konosé un par di hoben ta bisa mi no pero pastor Ramiro marihuana no ta adiktivo marihuana no ta kiko? Marihuana ta super adictivo e ta. Anto e no ta haci niun daño, esey ta otro informacion. Dus si nos ta bay studia researchnan tambe, laga nos coy tur researchnan, Europa, Australia, New Zealand, China, Africa, Merca, Jamaica, tur e lugarnan. Pone nan bani otro. Bo conseho na tur cu ta cu ke diversifica nos economia, pa nos no stand solamente riba turismo, como ta comprendibel tambe, so e ta vulnerabel, nos a mira den covid. Bo ta di opinion ku tin hopi mas otro aktividat ekonómiko ku bo por desaroyá ku tin potensia na Boneiru en bes di skohe esoi? Ami ta kere ku si tin, pero mi ta kere ku a trata di bisa mi duna un ehèmpel. Mi ta bai koi por ehèmpel e ehèmpel aki. Anto bo sa ami ta ami ta stima Boneiru, laga mi bisa esei. Anto historia di Boneiru a prueba anto abo ta di bo ya bo no ta di Kòrsou pero bo a nase na Kòrsou historia a prueba ku Boneiru den su historia tabata eksportá Kuminda. Hopi kos pa Kòrsou. Asina ta, asina ta. E ta kushina di Kòrsou. I Ate, e no a kambia. Dikon nos no por kuminsá ègt tene ganado, mi ke mende mi ta bisa e palabra ganado, tene kabrito, Krio di bestia. krio di kabrito, krio di, pa mi parti bin ku krio di baka, pakiko nos no por bai? Mi ta kòrda hopi aña pasá, pakiko nos no ke buska kos ku no ta sluit aan, no ta kuadra ku e kultura boneriano? Vanzelf bo ta haña hende ora e ku ta animá e hende grandi ku a mira e kos ántes, e hóben ku ta bisa, Hey, mi tabata sa. Wanneer mi ta wak un pelíkula na Hulanda, un gai marokano a bira bur na Hulanda. E ta sa ke por a bira bur. Dit is un voorbeeld. No, no, mi ta di akuerdo ku. I akinana, pakiko nos ta bai bin ku kosnan ekstravagante? Ja, maar kabe sali un rapòrt ku ku e e industria di peskeria na Boneiru ta un industria lukrativo pa gana sèn. Esei ta mi ta tambe kabi menshoné, pero esei ta otro. Sí. Pakiko nos mester buska otro kos? Laga nos buska e kosnan den ekonomia ku nos por diversifiká ku ta konosí pa nos hendenan. I ku no ta hasi daño. I ku no ta hasi daño. Of ku no tin riesgo di hasi daño. Anto mi amigu Nolly. Noliana. Nolly Diana, bo bai un biaha na su kunuku. Si. El a mustra mi kon e. Kuantu kos e ta desaroyá. E ta traha mes di e sushi, segun mi ta di e kabritonan mes. Korekto. Of di otro bestia, anto esei e ta mes e otro mata. E ta gòrda tera kuné. Si. Ami ta kere sigur nochi plantashon akinan na gran eskala. Ku kuido di bestia i bo a bisa peskeria, ami ta sigur. Ma esei ta ta ekonomia di Boneiru. Mate. Tin biaha nos ta nos nos ta lubida historia, ami no sa di pa ki motibu, pero historia ta duna nos un fundeshi pa futuro. Hopi biaha nos ta bai historia pa nos por bin awor ki bo mester sa nos ta menshoné dje un ratu promé bai sklabitut, pero laga nos bai den historia anto wak kiko tabata funshoná, kiko a yuda edifiká i konstruí E Boneiru. isla ku nos ta di dje. Eksaktamente. I e t'ei. E t'ei. Un mion di danki. Mi ta aprecia. Bo mester sa semper cu si bo tin ke bin otro biaha riba otro tema tambe nos ta nos ta mas cu abri pa nos combersa riba dje. Y un dje temanan cu mi ke bolbe combersa riba dje ta educacion spiritual di di dje isla aki. Mi ta mi ta mi ta hopi pasobra esei tambe ta algo cu nos tin experiencia cune pero mi por bisa bo tambe exactamente ora nos bini den programa kico Kon e kos a kana i kon e kos a kambia. Mi ta bai bisa bo esei, pasobra e tabata tei, e tabata eksistí. Anto, di un forma manera bo debe desviá. Desaroyá na desaroyá na e nivel general di brugklas te eindklas, no, gaña, brugklas, tweede, eerste brugklas i tweede klas. Manera ke muchanan bini, Sí. nos ta tin e curriculum tambe ta kant e klar. Mi amigo Domi Jonkman na Jonkman, Kòrsou sí. ya, si e ta skucha un saludo p'e, el a Posishoná su mes, nos a traha huntu tur hende, katóliko, adventista, protestant, Tur hende. karismátiko, Tur denominashon. Tur hende a sinta traha, nos a traha un curriculum. Ku tur hende ta bisa esaki ta nos ta lant'é. En di kuenti esaki kiko no, nos ta bai bisa muchanan nan balornan, kiko ta famia, kiko ta kiko ta un matrimonio, kon balor ta, kon bo ta balorá bo salú, kon bo ta ba tur kos no. Esei tambe Tambe nan a tira afó. Tambe nan a tira afó. Nos ta bin kuné. Shownan, danki Ramiro masha masha danki Di nada, tabata un placer un bia Mi tambe ta apresiá. Mañan ta abo ta na bur. Turno liber pa bo deshogá, bisa loke bo tin na bo kurason. Te mañan, ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.